Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mengenal nuktah sebenarnya. Nah, ya, bahasa kita titik. Mengenal nuktah itu penting. Pada hakikat ternyata itu nuktah sumber dari keampunan dan keridaan serta rahmat dan merupakan markas kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nuktah ini, caka bahasa kita, titik ini tadilah nang kebanyakannya orang pamulaan daripada mencari nang menuntut nang untuk masalah ilmu kabatinan gitu. Nah, karena asal muasalnya ini semuanya itu tadi dari nuktah tadi atau titik tadi. Nah, dan dari nuktah ini jua, yaitu salah satu daripada nang Allah andakkan di situ keistimewaan daripada Ismul A'zamnya, artinya nama kebesarannya. Nah, andai kata, nah, ya kan ada sebagian riwayat kan, andai kata, ya, di dalam kitab kita. Nah, tahu dari binatang tadi daripada masalah nuktah tadi tih, yaitu titik tadi, niscaya binatang tadi jadi orang surga. Nah, dan andai kata, itu sebagian riwayat daripada nang kitab-kitab nang suah ulun baca kaitu. Nah, orang tadi mengenali di nuktah tadi dan dia pakai jadi perjalanan hidupnya, apapun nang dipintanya, Allah kabulkan kepadanya. Nah, di dalam hadis kursi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'taituka sab'an minal masani wal Qur'anal azim." Artinya, aku berikan kepadamu, wahai Muhammad, tujuh ayat, ialah surah Fatihah, yang mengumpul semua kitab-kitab yang diturunkan Allah ke bumi. Nah, kemudian ketujuh itu tersebut terhimpun pada ayat yang pertama dari Fatihah tadi, yaitu ayat Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dan terhimpun itu, dan terhimpun ayat ini pada huruf ba pulang. Dari Bismillah terhimpun daripada huruf ba. Dan ba ini mempunyai titik-titik, ba ini dinamakan nuktah. Nah, jadi samuaan. Oke. Ya Allah Ta'ala, nah, ini di dalam hadis kursi, kubarii, nah, akan engkau sab'an minal masani wal Qur'anil azim. Nah, aku beriakan, wahai Rasulullah, nih, tujuh ayat saja, itu nang dimaksud Fatihah, nang mengumpul semua di dalam kitab-kitab. Artinya kitab-kitab dahulu, mulai di zaman Nabi Sis, artinya napa? Kalau Nabi Sis kan itu napa ngarannya? Lembaran gitu tah. Nah, suhuf. Nah, jadi ada nang kitab di Jabur, Taurat, Injil, nah, di Quran, kumpulnya samuaan itu tadi kada lapas daripada Fatihah tadi tih. Nah, tamasuk nang ada di mushaf-mushaf tadi tih, artinya lambaran suhuf tadi tih. Nah, nang di Nabi Ibrahim delapan kan, nah, itu. Nah, nang sebelum daripada napa, di Nabi Musa, Injil kan itu daripada Nabi Isa. Taurat daripada Nabi Musa. Nah, sebelum Taurat Nabi Daud. Jabur lah. Nah, itu Nabi Musa kan tadi lah. Nah, sebelum daripada Nabi Musa tadi itu 12 mushaf dahulu. Nah, hanyar turun tadi teh. Nah, kitab tadi. Nah, itu samuaan takumpul pada Fatihah tadi teh. Nah, tamasuk nang di Quran. Nah, Quran mengumpul daripada mushaf dan kitab-kitab nabi-nabi terdahulu. Nah, dan nang di dalam Quran tadi pun takumpul di dalam maknanya daripada ayat nang tujuh macam, yaitu nang ada di Fatihah. Nang di Fatihah tadi samuaan takumpul pada nang ayat nang pamulaan di Fatihah nang disebut Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bismillahirrahmanirrahim tadi pun yaitu takumpul samuaan ilmunya tadi, berkahnya dan seluruhnya itu. Nah, pada ba-nya nang ada di Bismillahirrahmanirrahim. Nah, dan ba-nya nang ada di Bismillahirrahmanirrahim tadi, kasamuaannya itu tadi takumpul pada titik ba-nya tadi. Nah, tapi dari itu ada nang dirahasiakan. Nah, di sinilah nang disebut nang mengandung ismul a'zam. Nah, itu. Nah, coba kita hitung huruf nang ada di Bismillahirrahmanirrahim berapa? Ayo pang, hitung pang. Bismillahirrahmanirrahim berapa jumlahnya? Hah? Sampai 19. Iyalah. Nah, ya kah 19? Nah, berartinya gugur di sifat 20, tertinggal sebuting. Ya kah? Nah, ibarat gugur tuh di sifat 20, berarti tertinggal sebuting sifat. Nah, coba pian baca Bismillahirrahmanirrahim. Pas lah 19, pas. Nah, nang pian baca tadi pang Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalamnya tadi dari mana? Itu nang tertinggal. Nah, pahamannya. Nah, artinya dari sifat nang 20 nang tertinggal tadi, nang mutakallimunnya kaya itu. Nah, nang ampun kalamnya, ampun pahamnya, ampun suaranya, ampun hurufnya, itu gugurnya. Nah, mun pian nang mamakai ini aja tadi kita di ismul a'zamnya. Paham ini tuh dahulu atau sebuting? Artinya kalam pian, nah, dari Bismillahirrahman tadi, Bismillahirrahmanirrahim tadi, itu mengandung daripada sifat mutakallimun. Ampunnya nang berkata-kata tadi, yaitu paham. Nah. Nah, makanya ampun Allah Ta'ala, ih, kada berhuruf, kada bersuara, iya paham itu jumlahnya. Nah, makanya bismillah ini jangan sampai tertinggal Bismillahirrahmanirrahim tadi. Kalau kita tadi hendak menggawi sesuatu supaya mubarakah barataan. Nah, napakah nang handak digawi? Nah, setiap apa aja, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini keistimewaan di Bismillahirrahmanirrahim tadi kita. Nah, kenapa? Karena mengandung di situ napa? Ismul A'zam. Nah, kenapa pulang hurufnya tadi di situ tadi pulang jumlahnya 19, berartinya ada huruf nang tersembunyi. Nah, napa huruf nang tersembunyi? Nah, huruf nang tersembunyi di situ kita ambil kalimat nang cakap bahasanya ini dari urang belajar di punduk. Nah, bismillah dengan nama Allah. Nah, sebelum ba tu ada, berartinya kalimat bismi tadi ismun. Ya kalah? Berartinya hurufnya a, alif. Nah, itu. Nah, kan kalau bismi dengan nama Allah. Nah, huruf alifnya adalah kadada. Nah, asal kalimat bismi ismun. Nah, nama Allah habis. Nah, tadi kalam tadi ti paham dah. Nah, sebiji dulu, pingkuti dulu. Nah, jadi nyaman supaya memakai, supaya mubarakah, kaya itu kada inggit nang mendengar tahu ilmunya aja. Nah, cara memakainya tahu jadinya. Nah, nyatakan berarti waktu di bismillah tadi artinya gugur di situ mutakalliminnya habis. Nah, itu pulang maambil di hurufnya jumlahnya 19, satu tatinggal, mun jumlahnya 20. Nah, nang mana tatinggal? Yaitu daripada kalimat bismi. Asal katanya ismun. Nah, tapi kalau ismun, nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya lah. Nah, itu ingatakan itu kalimat itu. Nama Allah kasih sayang. Habis. Itu kalimat itu ingatakan itu. Itu rahasia yang kedua. Nah, rahasia yang ketiga berartinya apa? Ba-nya itu tadi hilangakan dulu. Berartinya apa? Ada alif mustatir, alif nang tersembunyi. Nah, dari kalimat nang disimpan oleh huruf ba nang disebut di situ tadi ismun, asal kalimatnya yaitu alif. Nah, makanya tulisan bismillah tuh musti tulisannya ini ba-nya ini baangkat. Nah, jadi mun nang rata kaya ini aja cangkongnya, berartinya urang kada belajar. Nah, kalau urang belajar musti nih alif huruf ba-nya, anu, alif dari bismillah tuh ini baangkat alif anunya nih, ba-nya nih. Nah, tulisannya baangkat. Nah, itu menunjukkan alif tadi tuh. Nah, itu tuh. Nah, kada mau rata kaya ini. Nah, anunya. Nah, bilanya baangkat, ini paham berartinya. Urang yang menulis masalah hakikat daripada bismi tadi, bismillah tadi. Nah, itu nang menggenapi huruf nang 19 tadi itu. Nah, di situlah nang disebut ada lawan tiada. Alifnya tadi teh ada lawan tiada. Nah, nang disebut alif mazhar. Nah, bisa ada, bisa ditiadakan. Nah, itu gugurnya, caka ibarat di alam, ya tadi teh gugur di kejadian alam tadi teh. Nah, masalah nuktah pang ini nih. Nah, jadi gugur pemakaian di masalah membaca bismillah. Nah, dari itu tadi jua pulang. Nah, itu kan alif tadi sudah, ya lah. Nah, disebut alif mazhar awal akhir. Nah, zahir batin, ada tiada. Nah, alifnya di ba teh. Nah, tapi di situ ada nang mengandung ampunnya alif. Nah, ini. Wah. Nah, kan di kalimat bismi aja yang kita bahas. Ba-nya belum. Nah. Jadi nyatakan tadi mutakallimun. Nah, kalau sifat 20-nya Ismullah Ar-Rahmanur Rahim. Alif Awal, akhir, zahir, batin, ada dan tiada. Nah, nang tersimpan pada ba tadi itu. Nah, mengatakan alif mazhar, alif batin. Nah, tertinggal di banya pulang. Dan terhimpun itu ayat ini pada huruf ba. Nah, ayat tadi titih yang bismillah nih, pada huruf ba, bismillah. Nah, ba ini mempunyai titik. Nah, titik ba ini dinamakan nuqtah. Nah, titik banya ini nih. Nah, kalau pian memaham titik banya itu, ya nang titik ba nang di bawah ini nih. Nah, kalau piannya memandang batiniahnya titik banya itu, yaitu titik ba nang di manulis alifnya ini sebelum manulis huruf ba. Nah, kayak itu dah. Nah, kita membahas di banya tuh pulang, titik banya tuh. Nah, sekarang ulun betakun. Setiap pian manulis, musti kada badahulu batitik? Nah, badahulu kalo? Nah, musti badahulu batitik. Nah, imbah itu pulang, setiap badahulu nang manitik ini nih, nang ampunnya manulis titik ini babantuk alif kah kada kah? Nah, ini nang titik ini. Nah, nang ini nih. Nih. Ini nang kada ketahuan. Nang maulah titik ini, ini kada ketahuan. Paham lah? Pulpennya, kalamnya. Nah, itu. Artinya nang ampun mukaddarnya. Nah, itu gugur di kalam sudah. Artinya hakikat daripada titik ba tadi teh, yaitu nur tadi teh, yaitu kalam. Mukaddar khair wa syar. Nah, isinya nih itu tadi teh. Nah, ba tadi teh. Nah, jadi pian menulis bukan nang, kalau banya ini titik nang di luar, nang ada titik kelihatan itu tadi, itu disebut alif mazhar. Nah, titik mazhar artinya nang timbul ada di dunia. Nah, kalau nang di atas nang guritan daripada ba tadi, nang sebelum menulis bismillah tuh kan menulis huruf banya baangkat jalan tadi teh. Nah, nang disebut alif tadi di situ. Nah, itunya alif batiniah, asal kata daripada ismun. Nah, itu. Nah, jadinya antara ada lawan tiada, dari tiada kepada ada, akhirnya ditiadakan. Nang mana pulang urangnya? Nang maarahakan nang daripada ada dan tiada tadi teh, dari kalam mukaddar tadi, yaitu napa? Pulpen tadi teh. Nah, tuh alam nurnya tadi teh. Nah, di situ nang disebut baris disebut. Nah, A, I, U, baris berataan daripada alif, tapi barisnya alif berataan. Nah, jadi nang kita belajar bahari itu tadi, wahini tidak lagi kakanak nih tahu belajar alif di atas A, alif bawah I, alif depan U, tidak ada lagi. Nah, padahal urang bahari itu mengandung rahasia itu, pahamannya. Nah, hakikatnya tadi teh. Wahini langsung A, ba, nah, I, U, langsung aja. Nah, padahal hakikat rahasia itu ada di situ. Alif di atas A aja. Berarti di atas alif ini ada ampunnya. A kan Allah. Alif di bawah I. Artinya nang ampunnya sampai ke bawah pun hilang. Itu pang. Nah, alif depan u nya. Nah, napa? Nah, itu nang dimaksud kan garis u tadi kaya waw, wah itu maksudnya tadi hilang wahini. Jadi hilang batiniah. Nah, itu pahamannya. Nah, jadi si sabuting ilmu tuh diangkat oleh Allah Ta'ala, pelajaran kita bahari. Mun ulun sampat tarasai masih itu tadi teh. Nah, amun nang sudah anak ulun kada tabuat lagi di situ. Nah. Itu bahasanya. Nah, tahu dah tuh piannya di rahasia bismillah tuh kata sebuting. Nah, artinya ba-nya tadi nang titik nang kelihatan itu alif mazhar. Nang alif batiniahnya nang sebelum ada mazhar tadi itu alif ismullah tadi, yaitu nang buritan daripada huruf ba. Nah, imbah itu napa? Kalamnya atau polpennya, pinanya itulah nurullahnya tadi, yaitu mukaddarnya, apa nang ditujuakan daripada bismillahirrahmanirrahim ini. Nah, artinya pian ni babuat napa mun mamakai bismillah nih? Nah, gasan napa? Oh, handak bajalan. Oh, handak bagawi. Oh, handak bakabun. Oh, handak ini. Nah, dengan nama Allah. Kayak itu. Nah, itu belum anu simpulakan lagi. Nah, nah, habis di situ, nah, itu nang gugurnya mukaddar tadi kan, nang di kalam tadi teh, nang di pina. Nah, di situ, nang di pina satup di situ tadi teh. Kan kita masalah baris tadi teh lah. Nah, di masalah baris tadi teh, nang a i u tadi teh. Nah, kan bentuknya alif jua ya lah. Nah, iya itu nang disebut alif mustatir, nang tersembunyi, yaitu nang daripada kalam tadi teh atau kadar tadi teh. Handak nang di atas barisnya, handak di bawah, handak nang badapat, tasarah kaitu. Nah, ampunnya pang nang mana ampun alifnya tadi teh? Nah, ini nih. Nah, harus pian paham. Nah, tantulah jaka ibarat urang menulis, tangan inilah urangnya. Nah, yaitu Allah. Jelas. Nah, artinya perbuatannya, sifatnya, asmanya, napa? Sirnya, rahasianya. Allah lah nang gawinya tadi. Nah, ampun suruhnya tadi. Nang manantuakan mukaddarnya daripada alif tadi, baris tadi handak ke mana. Nah, lalu daripada tiada kepada ada. Nah, lalu betitik ba tadi, itu isinya. Nah, jadi isinya makanya di situ tadi Ismullah Rahman Rahim. Nah, itu kaitannya tadi. Nah, jadi napa? Ismul Azamnya napa? Allah, habis. Jangan berubah, bisa lagi pian mencari yang lain. Kalau mencari asma Allah Ta'ala jangan ke 100 jangan ini. Iya, Allah habis deh. Bisa lagi. Kalau mengaji di guru siapakah? Nah, pian itihi nama Allah tadi 99. Ya lah. Walillahi asmaul husna. Jumlahnya berapa di Quran? 99. Itu nama Allah. Nama siapa? Nama Allah. Berarti siapa nang ganapi 100? Ya Allah. Paham lah? Itu cari cicak talingkang. Iya, ke sana kamari. Iya, nanti timbul aku aja daripada aku. Ini namanya. Ini bina bebisi kayaknya, kena ketahuan orang. Aduh, ya Allah. Nah, ampun nama tadi urang, ya Allah, bis. Walillahi, bagi Allah, Asmaul Husna. Ya lo kan ada nama-nama nang bagus. Nah, la ilaha illa huwa. Nah, bujurnya kan itu tiada Tuhan melainkan Dia, Dia Allah, ya Allah tadi teh. Warrahmanur Rahim. Namun di situ kan asmaul husnanya kasih sayang sampai 99 jumlahnya. Nama oleh siapa? Ya nama oleh Allah. Allah nang malangkapi 100 itu ampunnya. Jelas kah? Nah itu. Jadi bila piannya tadi bagawi napa atau batanam napa nang parlu banar supaya mubarakah. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun dalam Allah. Ampun garak sifat semuanya Allah. Ini nang digawi barakallah. Nah, tahu titik tadi itu dari nur awal, nur akhir. Nah, yaitu daripada nurnya Rasulullah. Habis. Tak tanaman. Subur insya Allah tanaman. Nah, itu di tanaman. Berjalan itu jua, insya Allah selamat. Nah, asal kalian paham tadi penjelasan. Nah, belum paham di pajan nih, mak rinciakan pulang nih. Belum paham jua, rinciakan pulang paham. Nah, ini buat ibu-ibu nih paham lah. Nah, ini supaya napa bemasak manggangan bila dirasa orang nyamanan habis bisa. Nah, napa? Jadi gawian tadi itu mubarakah. Nah, itu tuh. Supaya nyaman memaham lah. Nah, ulun anuakan satu-satu apa itu tuh. Ini umpama tanaman. Bismillahirrahmanirrahim gitu. Nah, waktu menyambat Bismillahirrahmanirrahim kan tahu sudah kolam gugurnya. Ya lah. Nah, ampun perkataan tadi, ampun suara, ampun segalanya tadi teteh, dia itu sudah di sifat 20 nang mutakallimunnya. Jelas dah? Masuk. Nah, awal akhir dari nuktah, artinya alif tadi teh. Nah, ya lah, nang zahir, nang dimaksud nurnya Rasulullah. Pasti tetap. Tadi tiga dulu jelasakan, hanya ulun sambatakan ini dari nurnya Rasulullah. Habis. Nah, itu kan gugur kejadian daripada alam semesta dan seisinya. Nah, itu pulang nang manantuakan mukaddarnya hasil kada sudah tadi tadi. Nah, dari alif tadi jua. Iya, nanti kita alif baris tadi teh disebut alif zat ngarannya. Nah, alif zat tadi teh. Nah, ampun sir dari af'alnya, sifatnya, asmanya, zatnya. Nah, itu mun dirinciakan nang disebut alif zat, yaitu mukaddarnya Allah. Paham kah? Mukaddarnya Allah. Nah, jadi ingat di awal akhir, awal kejadian alam semuaan tadi daripada nuktah, yaitu nang disebut alif awal, alif akhir, artinya dari nurnya Rasulullah. Jadi ingat nur Rasulullah, habis dah. Nah, bismillah, habis dah. Artinya dari mutakallimun, pahamnya. Mun dirinciakan ya itu tadi kepanjangan kena pian. Bismillah, ingat nur Rasulullah. Turun singkatakan. Nah, imbah itu napa? Hah? Nah, waktu membaca Bismillahirrahmanirrahim tadi, nah, Allah nang ampun mananam. Napakah ampun gawi? Nah, kita melaksanakannya aja nang disuruhnya. Nah, habis tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, tanam. Iya, langsung. Bila piannya memahamkan lain, sampai piannya tadi titih. Caka bahasanya apa? Bakandaraan, Bismillahirrahmanirrahim. Nah, iya nang kada lawas sampai. Nah, bajajak di banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Takutan ketinggalan. Artinya di situ tadi teh pian pakai ulun pasrah aja ya Allah. Iya nang kau berjalan di atas banyu. Nah itu tah. Nah, Habib Hamid Basirih ini aja nang dilajari oleh napa? Surgi Mukti. Nah, Sungai Jingah. Ini aja nang dilajari Bismillahirrahmanirrahim aja Habib Hamid Basirih nang bakubah tah. Iya. Nah, tapi lantak jumlahnya ini. Nah, ini nih. Nah, artinya jangan lapas miflah aja lawan bismillah, lawan ampunnya bismillah, yaitu Allah. Dan bismillah tadi mengandung daripada nurnya Rasulullah. Setiap pian gawi itu jumlahnya. Nah, paham kah caranya sudah tadi teh? Hah? Paham lah? Nah, udah ulun dailakan itu tadi kita udah pernah tinggal piannya aja ke kita. Iya, nang kaina bakandaraan piannya. Ih, parak habis minyak nah aja. Ratan bakandaraan Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sampaiakan. Sampaiakan, ih, ulun ka tujuan dahulu. Nah, amun kada jua, ibarat tasatup pas di tampat jualannya. Nah, iya nah ujung napa? Sampai ke rumahnya habis. Nah, maambilnya di situ. Tinggal niat piannya aja lagi. Nah, kayak itu. Bisa lantak. Nah, ini supaya mubarakah, jadi kada lapas daripada Bismillahirrahmanirrahim. Kayak itu. Kenapa? Karena mengandung Bismillahirrahmanirrahim itu kasih sayang Allah. Itu tuh maksudnya. Nah, itu ismu a'zamnya. Nah, kenapa? Karena samuaan ilmu nang mana aja pian ilmu nang ada nang di dunia ini datang di situ ujungnya. Nah, kumpulannya di situ tadi tuh, sirnya tadi tuh. Nah, tapi nang kita ikut ampun sirnya. Nah, dan nang ilmunya tadi kaduanya digawi, iya jalan, tinggal melaksanakan aja. Mengenal hakikat nuktah, nuktah hiya al markazul dairah wal muradu biha nuktatul ba fi qaulihi bismillahirrahmanirrahim. Wal muradu bi hakikatin nuktati hiya hakikatul Muhammadiyah. Artinya nuktah ialah markaznya dairah, maksud dari nuktah ialah titik ba. Nah, titiknya ba. Nah, pada itu Bismillahirrahmanirrahim. Pada ayat Bismillahirrahmanirrahim titik ba tadi teh. Dan yang dimaksud dengan sebenar-benar nuktah ialah hakikat Muhammadiyah, Nur Muhammad. Nah, ialah, nah, artinya dari Ahmad sampai Muhammad. Nah, baluman ada nampak sampai mazhar. Itu jelasnya awal akhir. Nah. Jelas dah lah. Nah, alhamdulillah. Kenapa? Karena terciptanya alam dari situ sudah tahu. Nah, jadi bila memakai Bismillahirrahmanirrahim tadi, amaliyahnya ada, lawan Rasulullahnya dapat jua awal akhir, Allahnya, syuhudnya jalan jua. Nah, simpul barataan sabuting daripada kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu maksudnya. Makanya di urang bahari jangan kada ingat lah, coba bismillah lah. Ya, ya. Nah, satu nuktah artinya titik-titik ba pada ayat Bismillahirrahmanirrahim. Dua, maksud titik ba sebenarnya adalah Nur Muhammad. Tiga, ba artinya bi, yaitulah Eba jua lah. Artinya dengan Allah. Nah, itu Nur Muhammad. Dengan Allah Nur Muhammad tadi. Artinya, jaka bahasa ibarat urang bahari itu. Nah, Allah ampunnya. Nah, jaka bahasa kita nih, ibarat urang manawar tuh, Allah ampunnya tawar, Muhammad nang manawarnya. Nah, Allah nang malakuakan, Muhammad nang dilakuakan. Itu tuh bahasanya. Nah, itu bahasanya tuh kaya itu. Nah, Allah nang ampun kahandak, ampun kuasa, Muhammad nang dikuasaakan, nang dilakuakan, nang diperbuat. Kaya itu bahasanya. Nah, bacanya Bismillahirrahmanirrahim. Habis. Nah, jadi kada ngalih-ngalih piannya, handak nang apa aja tatawarnya ka apa kah. Bila nitu jadi darah daging, Bismillahirrahmanirrahim dipusut gitu jadi. Nah, bagus tak. Nah, kada bangalih-ngalih. Kabun ulun ja bilangan banar. Dibaca sidin kuliling aja Bismillahirrahmanirrahim aja. Iya. Soalnya napa? Bila urang kasih sayang kada purun urang nih. Itu jumlahnya. Nah, kada purun lagi urang maambil. Inya kasih sayang, kasihan. Nang pun kabun. Kada jadi. Nah, tapi mun nang mamakai sakali-sakali haja, biar bakuliling bapuluh kali, tatap jua. Kanapa kada rasap? Nah, di dirinya haja baluman rasap lagi, apalagi handak marasapakan ka kabun. Kaitu. Nah, jumlahnya napa? Pakai. Nah, nang kaampat, bismillah maksudnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebut nama Allah. Nah, berarti jangan kita hakikatnya. Kenapa? Karena kita tadi dari mazharnya daripada nurnya Rasulullah, tajallinya nurnya Rasulullah, banampaknya nurnya Rasulullah. Nah, atau Nur Muhammad yang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi Allah Rasul itu aja nang kita urus, nang kita syuhud, nang kita gawi, kita lakuakan itu aja. Nah, nang kalima, Ar-Rahman artinya kasih sayang Allah di dunia ini, tentunya pada ayat ini kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kasih sayang Allah kepada Rasulullah. Nah, Ar-Rahim artinya kasih sayang Allah di akhirat. Tentunya pada ayat ini kepada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu sampai ke akhirat. Artinya baluman ada sampai ada. Nah, kembali pulang kepada tiada, kepadanya jua. Nah, kada lain daripada kasih sayangnya Allah. Kaitan. Adapun nuktah ialah markas dairah, maksudnya karidaan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala serta keampunan dari Allah. Nah, Subhanahu wa Ta'ala. Ke markas, ke titik maksudnya nuktah sebenarnya. Yang dimaksud dengan nuktah sebenarnya adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di situ mengandung bila pian itu tadi rahmat Allah mengandung, keampunan mengandung, berkat mengandung, dan rida mengandung di situ tadi. Kenapa? Karena musti Allah rida lawan Rasulullah habis. Nah, adapun firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis kursi, "Bi kana ma kana, bi yakunu ma yakunu." Nah, kana fi'il madhi, barang yang masa lalu. Yakunu fi'il mudhari, barang yang masa sekarang dan masa akan datang. Arti dari hadis kursi ini, dengan aku, kata Allah, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu masa lalu, permulaannya atau awal kejadiannya itu lawan aku, dari aku, ya Allah Ta'ala. Nah, dengan aku, kata Allah pulang, Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sekarang di dunia dan akan datang di akhirat. Jadi dari awal sampai akhir kada lepas nurnya Rasulullah tadi dengan Allah Ta'ala. Kaitu dengan nurnya Allah. Nah, Namun kaya itu tadi, kenapa inti rahasia daripada alam semesta dan seisinya kada lepas daripada Allah lawan Rasulullah. Kitanya jangan kada ingat, pingkutannya di situ. Nah, amun sudah tahu kada mengikut itu, rugi ngarannya. Nah, itu bahasanya. Ini ja ulun beriakan contoh menurut bibinian supaya nyaman paham. Nah, inti daripada masakan supaya nyaman. Napa? Hah? Dua aja. Uyah lawan picin. Ya lah. Coba aja kadada nitu. Baik. Ya lah. Musti nitu nang dipingkut. Kada mau napa aja bemasak nitu, Pak. Itu jelas lah. Nah, sama kita handak bagawi masalah urusan apa aja, masalah akhirat, masalah duniawi, intinya Allah, Rasulullah. Napa kada dipingkut? Itu bahasanya. Bila kada dipingkut, kita nang salah. Jelas lah ya? Nah, nampak benar dan iya aja. Biar mah kaya apa aja, masak ayam, opor ayam, jangan bauyah, jangan bapicin, ayu aja, nyaman gerang. Ya lah. Nah, kada nyaman lagi. Nah, bumbunya jangan bauyah, jangan bapicin, coba aja, nyaman lah. Kada nyaman lagi. Nah. Tapi inya kada bapicin pakai Royco, sama situ jumlahnya ya aja jua. Nah, supaya nyaman paham aja contohnya kaya itu kan. Nah, supaya pian paham, mengerti piannya, berarti aku urusan di masalah alam, di masalah dunia lawan akhirat ini, jangan balapasan lawan Allah lawan Rasulullah. Kenapa? Karena itu intisarinya, itu tuh. Mun handak mubarakah lawan nyaman. Nah, bermula yang menjadikan Nur Muhammad itu sebenarnya adalah Tuhan sendiri. Langsung tiada pakai perantaraan. Nah, tajallinya kan. Jalal dan jamalnya. Dan yang lainnya karena Nur Muhammad. Nah, kada ada perantaraan dan yang lainnya karena Nur Muhammad tadi. Nah, wa amma Nur Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inda malikin muqtadirin. Artinya orang yang fana dan istighraq bersegera. Istighraq itu bersegera pada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sisi Tuhan yang kuasa dan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nah, artinya nang tenggelam nih pada Nur Muhammad di sisi Tuhan yang kuasa dan Muhammad ya, artinya sebagai milik Allah Ta'ala. Namun milik Allah Ta'ala mesti dipaliharanya. Nah, jadi Nur Muhammad milik Allah yang dikasih sayangi oleh Allah dari dunia hingga akhirat. Nur Muhammad jua pulang bersih dan suci serta mulia dan terpuji di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, artinya pahamannya napa? Mun urang bakabun musti subur. Mun nang layu iya dicela urang. Iyalah, itu jumlahnya. Kada mau pacangan layu. Nah, masalah Allah, nah ini yang ketiga, kan satu, dua, tiga. Masalah Allah adalah masalah wasilah dan hakikat masalah yang menyelamatkan dari kesyirikan dan menyelamatkan dari gangguan syaitan dan jin. Nah, jadi dari situ tadi kenapa Allah nang menyelamatkan. Nah, kenapa? Karena kasih sayangnya lawan Rasulullah, lawan nurnya Rasulullah tadi. Amun kitanya kada umpat bapingkut daripada nurnya Rasulullah, iya tadi teh kita aja nang menyelamatkan diri ngarannya. Apa? Nah, baik mengambil berkahnya di situ langsung semuaan di intisari tadi teh. Nah, mudah-mudahan pian kawa memakai. Nah, jadi mun pian memakai baju kada tahu bacaannya, bismillah cukup. Macul baju alhamdulillah cukup. Mun kada ingat umpama nang la haula wala quwata illa billah. Nah, bismillah. Nah, alhamdulillah sudah. Nah, ingat tadi di situ bintangnya Rasulullah tadi. Nah, nang dijelasakan tadi itu.